Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 18 tarík Januari 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Allaye honikiyóre beci kissú de, beci de, ar kiyóre ebbe no de. Yíanor motolob yían no de, Allah tuáñre beci diyé mane Allah tuáñr loi razi de héen no. Kuranor zoriya sobut. Allaye tuáñre beci duniyair mazé don doulot en hoó deri. Beci diyé en hoó deri, hoó de añáre beci diyé Allaye en hoó de. Yían no buijjó, tuáñr loiyóre Allah razi de yían. Ar uggwá maincóre kiccú no de. Tuñí yó yían no buzíyo, tuáñr loi Allah naraz de yían. Duniyanor mazótte ekkán hotá, yíano Kurane hoó de. Hoó de Allah zattór tuáñr loi razi óibo. Hár ciz Allar kuduroti zedún ciz, hár ciz tuáñr muúntu házer. Tuñí niyot gorór, házer. Tuñí niyot gorór, házel ói giyé ciz yían. Allah tuáñr loi razi de. Etálla tuñí ze honó ekkán kissú niyot goillé, yían Allattú magilé, Allaye tuáñre dedde óile motolob Allah tuáñr loi razi de. Allah zattór tuáñr loi naraz óibo, tóile beci gura gura cizor mazé Allaye tuáñre beizzoti goríbo. Tuáñttú beci kissú táibo. Allah tuáñre beci kissú diyé de, tuñí razi óiyo bóli buzór deri. No, no. Tuáñr loi zodi naraz ó, beci gura gura cizor mazé tuáñre maincé beizzoti goríbo, beizzoti ói zaiba goi yó. Ettín beizzoti óiba yían ettór óibo. Aziyar hotár mazé Rohingyar babote kissú, Filistinor babote kissú, Amerikar babote kissú, Pakistanor babote kissú, bout hotá roiyé. Pakistanor imandar neta zibá asé, ibáre 14 bosór ziyól maijjé, beçire 7 bosór. Zuta elzamor mazé yían hóbor ola ókkole hoódde. Zeçé kot háiye hoiyóre, toi elzam lagaiyé ziyánor zoriya, hoódde yíanor mazé. Ukile hoódde ziín niki híntu donation, thiañ faiyé, thiañ iín, íte thiañ no há maincóre di felaiyé. Sadaka gorí felaiyé. Ziín ehón sorkar asé, ítara hoódde ki, thiañ hín sorkari benkot tena za foitto, te kiyá háiye? Ukile hoódde te no hái, maincóre di felaiyé hísabor mazé asé. Ene tenor mazé 7 bosór, edde 14 bosór, beçire 7 bosór, beçare 14 bosór ziyól mari diyé. Óite fare afil óibo, hín Pakistani ere. Gazzar azab Amerikar mazé hólir buthor laiggé. Kiyór azab? Gazza. Aijja háilla só, ceasefire hoódde ekkán ciz. Ar lorai bon goríbolla, milamici ói zaibo golla, zar zar zagat ete faibolla, ziín báñgcur óiye hín uzu goríbolla, ziín nuksan óiye hínore thík goríbolla, éilla ekkán ettefak óiye. Hoçé? Kotorot. Kotoror mazé Israil ar Hamas hoódde ítara, Kataror sorkar, aró kissú bairor neta ókkol aniyóre ekkánte ekkán ek dóilla goijjé. Ettefak ói giyé, roibar din lóti cúru óibo. Bicibbar ettefak óiye de roibar din lóti cúru óibo. Roibar edde bicibbaror mazé aziya cúkkurbar zargói, cónibar cúru óiye. 123 zon manúic pelinor hámlat mazé mari felaiyé. 123 zon. Unti kissú maincé kúci bana añára lorai bon goijjé, ende tende ham tam gorí rasta beça uçí neiliyóre na. Beci hom cis loiyóre kúci ódde. Tirin cis loi kúci ói zargói de. Ziín niki Rohingya koume yó endilla uggwá cis loiyóre ek zomanar mazé kúci óiye, ehón ehón ere bútore asé de ítara kúci dahá. Añáráre Moge sób kessú dibou. Dite dite Moge dase musolmani no gorá de, Mog hoddé no, ítarare musolmani no gorá de uggúa cis asé, bonduk. Mogor bafor dine mirasor boitta uggúa hás bonduk asé. Musolman sára, ítara musolman no bor, no deri, no haçe deri. Dite dite híba uddá dibou. Sób kessú dibou, mani híba uddá dibou de hé neri. Híin kúci ói zagói. Héçe uore zaiyóre aziya 123 zonor moot. Goto haillar de aziyar bútore. Toh ki duniyair bisar hondilla de yían Allaye becók zane, insan ókkole ki bisar ki gore de yían. Ceasefire ibá ódde. Tóile ceasefire ibár mazé beggún nalói giyói, Israilor parliamentor bút asé bóle, óibo né no óibo. Bútor mazé fac goríyore baade hoi faribó de, ór né náki no ór. Só ebar. Ar eçe dui tin dóilla goríyore bodolao goríbo, ítara kessú manúic ítarare dibo, ítarar kessú manúic ítarare dibo, ítarar kessú enten, eilla teilla hodún dui tin dóilla goríyore. Ar mora udda. Te eçe dui zon manúic, ítarar boitta, Felestini Hamasor boitta dui zon manúic, mozbut manúic de asé, ítarar kabzar mazé roiyé, híin eri diya foribó, en hoór, ítar Netanyahu na, íta ya hoó de, íta hoó de añí eri no diyum. Ín no óibo badolar mazé. To endilla goríyore mojbur óiyore toratori, yíanore ettefak ónor motolob kessú buzí faror, yían óilde ki Allar azab. Amerikar Hollywood ola hoódde, Hollywood hoódde Los Angeles, California, Los Angeles mazé. To dase yíanot mazé duniyar zedún film industry ola ókkol asé hín eçe. Tóile hítara kessú full power dil. Felestini hoódde ci manúic ínoré ekkuare mariyóre duniyaittú furai felaile ken de, ken óibo de, ken de. Ítara agottí zali felaiye Allah, ítar gin kessú loito udda no de. Kessú ainto no de, íte ki loibo de, ki eri aibo, ki anibo. Insurance ola át tuli felaiye, héçe beggún insurance or uore. Manúic moille, manúic faní keéngorí háibo, gór keéngorí bañdíbo, górolla tamin, insurance, bekkún maincór uore daba. Insurance ola hoódde ki añí edún hontí diyum. Ekkán city zoli giyói, añí in dibálla honó rasta nái. Añí át tuli felai. Añí insurance no goríyum. Át tuli felai ene. Maincé tai zede hín barabor dibo. Gom gom gari, mane dui ek bosór furan modelor gari uddá rasta añsa tiriyóre dáiyore agi. Kaka nai asé gom sá loibolla ar insurance ola át tuli felai. Yián óilde Allar azab. Óine dúr tez soledde aij foijjonto góndaye 120 kilomitar, 110 kilomitar góndaye. Zodi se 70or bar kule za, 60or bar kule za, manúic thíyai no fare, dam gorí ore de asé, bout thaim no de. Thíyattú ekkuare lamba gorí félai de. 60or bar kule gile, 70or bar kule gile. Thíyattú ekkuare ikká gorí félai dibo. Boibálla cómoi no dibo. Holla tuli no fariba. Góndaye 110 edde 20 kilomitaror mazé soler en hoódde óile, óin hondilla zoler, héçe mura, meçi, keñsa gas, fuana, keñsa, meçi, ebari zoledde. Ziíne niki hoilde Folostini ókkolore mari felaile keénde furaigi? Allar azab. Toi anewala sorkar ziba asé, iba iye zodi se somorton no goredde óile, iba iye zodi se dase support no goredde óile, itarar hal beci hóraf ói zaibo, héndilla mikká ekkán ciz manúice bafe. Taró kessú buzí faredde héen óibo. Kiyá nizor hunot adari gua ar zonor hotte kusare dudde, eddur mazé tiyai giyói de. Yiánor mazé dase lorai bon goríbolla etodin hoódde aijja 3-4 mac fán kobul no goré, aziya kobul ói giyói de. Hóde. Kobul óiye de ói, yar baade no urai urai ere 123 zonor moot ehón aziyar cukkurbaror raitor hóbor mazé 123 zonor mootor hóbor diye de. Yián de kafer, gair muslim zará asé, ítarar zattú dórmo nái, ítar zuban nái, ítar zubanor honó ki nái, hudut nái. Hoibó ekkán, goríbou ekkán, gorí felaibó, hoibó ekkán, goríbou ekkán. Honó ekkán station nái ítar zuban. Iín Israil hoó de iíne Allah loi dud dóijje de manúic. Ítara bóle Allaré bisar dito zaibo de, ziañta táite, foóila murat uçíbo. Foóila gura mikká murat uçíbo, hínte bor faárot uçíbo. Bor faárot uçí hínte ezzon uore ezzon, ezzon uore ezzon. Yar eçe de asé doón mikká, usol mikká bilding banaibó. Zeddúr usol zai fare, héddúr zaibó. Yar uore zaiyóre ezzon uore ezzon, ezzon uore ezzon tíyaiyóre asmanot loddi óre uçíbo. Ítara hoi fare Allah hoçé. Asmanor mazé loddi uçíyóre Allar muúntu zaiyóre tíyaiyóre bisar goríbolla. Israilor nozoriya. Tui híinor cánti duniyait asé né? Ítara cánti ekkán zagat bana gorgó gasór fisé. Gorgó gas hoó de iín Israil ma beca beci ruiye. Gorgó gasór fisé. Ítararé gorgó gase basaibó duniyait táite. Ekkán dhebal asé uá goijjá, dui kuinna dhebal yíane basaibó. Yíot gile, yían óile gorgó gasór fisé. Ó zitaile, ítara ar no dekíbo. Ítara iíne basaibó. Étalla tará beci iínoré de asé lagaiyé. Añárar koum hodún, nizor koum, Rohingya koum. Maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol, maiyafuain de danda gorér, morotfuain de dalali gorér, dhoilla bodhoilla. Sobsete boro dalal zibá asé, íba óilde Rengunot. Toi Rengunottí háwa loiyóre, eçe PDF ola ókkol Mog bagiye, PDF olar der, PDF olaye zaiyóre Rengunot zaiyóre uitaré dergói. Híte de asé, tor manúic hozon, tor manúic hozon, gura gura dalal ókkolor manúic der. Te ítara zaiyóre cúndor mikká dui fuar ma, ek fuar ma, híinde beça híinde loi zargói. Toi cúndor mikká dekíle híbaré yó fet bazai der. Ar de asé dui fuar ma, tin fuar ma óile yó fet bazai der. Toi ítara rátottú cúçite cúçite 6 maccá, 7 maccá, 8 maccá endilla fuain ói zagói feçor mazé. Toi iíne buzér no honó duniya yián ítar de yián. Allar azab iín no dehér. Allar azab iín no dehér, dekér. Yar baade no Allah zaré hedayot de, hítar zoriya ó de. Allah zaré hedayot no de, tar zoriya kiccú no. Íte jahannamot alato. Íte alatul jahannamot. Aijja arekkán hóbor mazé, Kumi cóorot MNDA loiyóre uggúa boithók óiye aijja yó. Boithókor mazé ehóno soler. MNDA hoódde ítara loiyóre Bormar kissú military boithókor mazé Cainaye gorédde, boithók íbar mazé soledde. Tóile Bormaye hoódde tuáñra zaga ziín kobza goijjó, tuáñra zaga ínottú fissá zogói. Border eri do, cóor ere, businessor zaga ziín, station ókkol asé, ar mal ana zana nela gola gorédde ín eri do. Tuáñra kintu tuáñra nile fissá zogói. Añára no hoi tuáñra miti zogói, fissá zogói. Ene? Yián óibo fan lanne. Ín aziyar hotá. Héndilla Mogor uore. Nino Tinappue ziíne niki Céngot, TNLA, MNDA, zibin niki ín cisin kobza goijjé. Ín de Bormaye eri diyóre kobza gora baiyé de. Bormaye zaga eri di kobza gora baiyé de, kobza gor. Te abar Bormaye kissú war goille gorit fare, ehón goribolla forbut toiyarir mazé asé. To toiyari hoódde tuáñra fúinno de óibo, 10-20yán jet plane loi, 20-40yán navy loi, ar faní bútoror submarine zaház loi, ar héndilla de asé helicopter loi, ar de asé military 2, 4, 5000, 10,000 loi, ehón already mukór mazé asé ehón. Aijjó no goré maincór hotá, kissú kissú media wala ókkolor mazé Rohingya no, Rohingya lekí faicce mazé piyar muhábbotor gín lekí fare de, leké de, yá noóile hunikiyóre ulda fulda hoibálla, ítara ettá sengori, ítara ekka ílla tílla lekí fare de, hítarattú buddí loiyóre, kiyótte buddíye nuarer, híte gorom asode bodor gorér. Ar kiyótte buddíye nuarer, híte hunikiyóre insa ogaira gorér. en ten asé de un politics or mazé nai, politics mani óilde ki, tolla mokoddima goijjón Saudi Arobot aiyóre, héndilla ekkán kessú táile héndilla. Bout bolot ókkol asé, hoto bolot ókkol asé, hoto dóilla hoór táikke, hoór gorér. Te Rohingya faribó né? Mui de no buzóm. Rohingya to demak hín dóre né. Baki kucícot táko, azadi hóde cis yián sobsete bekkúnottú bare dhoóñr cis. Zará azadi buzón nan, zanon nan, koumottú age zoruri asé. Aññí azadi óile ki faiyum de? Aññí azad óile ki faiyum de? Foila cúrut. Azad kiyólla óiyum de aññí? Ar zonor tolluattú kiyólla azad óiyum de? Cis inor step by step maincóre foron sa. Maincé zanok. Maincé zanok, maincé zanile toi gura gura cis hín loiyóre kúci no óibo manúic ar. Ar zonor tole táito no saibo. No saile ekkán junun foida óibo maincótte. Toi kessú goribar asé. Warna kissá missá naijjolor sessúa baf no óite fua gel mussá hoódde. Añárattú maincótte azadi dilot foida no óite zodi añára azadi aní didde yó, óileyo, azadi zodi dilot foida no óite, azadi tuaiyóre mori tori zodi aní didde óileyo maincóre hái no zanibo, Bangladecór BTR maramarit dólibo. Army maramarit dóil 40 zon colonel, general, meneral, eneral, seneral mori gel goi de no niya, cóhid gori felailo de, héndilla mosala óibo. In azadi no sinonor zoriya óiye de cis in. Kessú kub goron de endilla hodún maincé azadittú haçi felai de, noóile in táile Bangladec bout uore zaito. Allaye ziyán gore, yián behétor gore, lekin maincór sócor zoriya. Te tolla maincór dilor mazé age azadi fit goro. Yar bade zon zon zanok, zon zon sinok. Dilottú foida ók, in fúni fúni fuain foida ók. In sai sai fuain foida ók. Allattú mago, incáallah kamiyabir dorozat deri nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.